Tunin Dare Game Audio Challenge chu ana bol kit tau hitin. Ikipat masang uvin, amasa a Dare Game a rules ana kisei ho tabang chun ana jui kit ute. Rules helou lai ho a dingin athah beh in rules ho chu ana ngai kit ute. Audio hi ahithei chan in headphone ahilouleh earpiece in ngai teitei in. Anop chehna dingin nachangin ngai in. Hiche nangai pen in na room light that in lang ana ngai in. Audio nahin ngai uva kipat in koima kisuhboisah hih uvin. Story kipatna pat achaina gei namit sing pumin ana ngai uvin. Chule thusim hi nangma tahtah in nato bangin gel in lang ana ngai uvin. Rules ho hi jui teitei ding tina aumpon, ahin story anop dan, kichatna dei ho le challenges dei ho a dinga ahin, ameisan hon nadei bang tah uva nangai thei u ahi. Kameisan e ti hon story hi ana ngai pan uvin lang, rules kajui soh kei ding ahi ti hon, tun na video u pause bol uvin lang, headphone hihen light tha ding ho hijongle bol dinga lom ho chu hin bol uvin. Nakigot chai soh kei tauva ahile, tun namit sing soh kei uvin lang, lupna a lum hon nomtah in lup pumin ana ngai uvin lang, touna a tou hon nomtah in kingai uvin lang ana ngai uvin. Gamthip gammang lah a nachelut ding ahitai. Nikhat gamlah a mihol a nachen ahile, nangin jong nagel phah louvin nana che gamla cheh cheh in, achai chai nan nache khah louna, naphah khah louna mun khat a chun nagavah lut tan. Hichun chomkhat jouvin hui ahung nungin, van navet le van chung chu meibol in atom dim jing tan. Nangin jong go ahung joh ding ahi chu nahet tah jeh in, naumna muna kona chun gajoh phat le umna ding nave lele tan ahile, mol chung khat ahin in kisa khat namun, hichun nang jong hiche in lang jon in nache phei tan ahi. Nache chen ahile chomkhat jouvin van ahung gingin, kol jong ahung phe lap lap jengin, na phone chun naladoh in, pung chu naven ahile pung 3 khai ana lha tan. Kile ding nati jongle go ahung ha joh got tah jeh chun, go thoh ding nangap chat lou jeh chun, in umna lang joh a chun najon phei tan ahi. Hitichun van gin le kol phet chu akimat chen in, hichun hetman louvin khut khat in go chu ha joh in ahung ju lha pan tan. Nang jong go ahat val jeh chun nangboh lah ho chu nahin ho chop chop in nalhai to tan ahile, chomkhat jouvin in umna chu napha tan ahi. Hichun nangin jong kot chu nakiu in, mi na-um uvam, kot neihonpeh uvo, go joh sungin kichol inge, natin. Hitichun chomkhat setpi kot chu nakiu kiu jeng tan ahile, koiman kot nahonpeh lou phat na chun, in mai a chun natou lhan, go phat chu nangah tho tan ahi. Minute 5 ho vel jouvin kot chu ahung kihon gin nahin jan. Nang jong nakinunghei a navet le in kot chu ana kihong in, chule insung jong chu athim lha jengin, hiche phat na chun natouna a konin nadingdoh in, "Ineite koi koi na-um uvem o?" tin nasei tan ahile, koiman nahin donbut lou phat in, insung ma athim jeh chun, na phone flash chu navah in, insung chu nakho lele in ahile, insunga chun koima ana um pon ahi. Hichun, na phone a chun insung ho chu na kho lele in, na vah lele tan. Insunga room ho na chot chai jou a, koima na mu mong mong lou phat na chun, insunga kon kot kikam chu kon ahung hon hidem, tin na lunggim toh na kichat hung kipan tan ahi. Insunga um den dila na kichat toh, polanga pot dila gohat val jeh chun, nang nop le da um louvin, insunga chun na um den tan ahi. Chomkhat jouvin, nikho jong ahung thim cheh cheh in, gojuh chu la apha ding jong akigo tapon, hichun, na phone a kona chun pung ijat hitam tin na ven ahile, pung 6 na lha tan. Na flash jong vahsa na koi koina a kona chun, na battery jong 15% ham bou ana um phat in, na phone flash chu na that in, na touna koma chun na phone chu na koi lha tan ahi. Kho athim lhah ngal tah jeh a chun, na flash na that tha a chun, room sung chu athim lha jeng tan. Hitia phone flash na tha jou a, athim lah a na tou jou, minute 2 ham jouvin, na kom na vel lah dunga mi khat avah lele bangin, keng khonung gin na hin ja pan tan. Na kichat toh ahile, koi ahi na het lou jeh chun, phone a kho a vet ding na ti a, na phone na mai le, na phone na koina a chun ana um tapon, na maimo tan. Alangkhat na, hiche keng khonung gin chu nang umna lang sanga ol ol a ahung phei gin chu na hin ja tan. Na kom ahin phah ding kona chun, na kichat val jeh a chun, na touna a kona chun na dingdoh loi chel in, kot umna lang sang chu na hol in, muthim lah a chun na kimai phei tan, ahinla, na maina jouse a chun, kot kiti himhim chu na tham kha tapon. Alangkhat na, gojuh jong chu ahung thim in, hiche keng khonung gin na jah jong chu ahung thim in, na kom na vel lah a chun, ima gin jong na ja tapon, athip chet jeng tan ahi. Nang jong, na dinna mun a chun, chat loh louvin na ding thim beh jeng tan ahile, hiche pettah a chun, na kom tah a, hiche pen gin na jah jah a chun, na kichat toh na kin val jeh a chun, tol a chun na mo lhuh jeng tan. Chomkhat jouvin, hiche pen gin jong chu ahung thip kit tan ahi. Hichun nangin jong, hiche in a kona iti ka jamdoh thei ding ham tia, tol a na op pum a chun, na kithol le in, na kimai le le in ahile, room khat sungin na hung kithol lut kha tan. Hiche room sunga na lut lut na chun, kol ahung pheh in, kol phet vah a kona chun, hiche room a gal langa window akihong khat aum chu na mun. Dindoh a window lang del ding na ti lai tah a, kol ahung pheh kit in, hichun window polanga numei ham pasal ham kihelou, asam leng thia thu puma polanga ana din na mu mu a chun nang jong na umna mun a chun na um den in, athum veina a kol ahung phet kit na chun, hiche window pama ding chu polanga ana ding hita louvin, insung joh a ana din na mu mu a chun, nang jong bang langa chun ol ol in na kikhin phei in, hai jong hai ngam talouvin na tou chah khet tan ahile, hiche pettah a chun na kingaina bang polah in ahung kikiuvin, na kichat val phat na chun, nang jong kitim jou talouvin, na touna muna kona chun na dingdoh in, ajouva window umna lang chu na del phei tan ahile, hiche window umna na phah ding kona chun, window chu achamin ahung kikhah in, itin na sotna na sot hong got vang a chun na son hong jou tapon. Hiche pettah a chun na nung lang chu ahung ja sesu in, na kinung hei in ahile, room kotna kona chun mei kiti a kona meivah khat na mun. Nang jong ol ol in na che phei in, na umna room kotna kona chun ol ol in na dahdoh in na velhih tan ahile, hiche in lutna koma tapsa a chun tehse tabang, asam sao, chule Assam apumpi a kangset mi thum in, nang umna lang anungngat uva, mei lang amangngat uva, mei koma atou u chu nahin mun. Hiche pettah a chun, nanunga mi khat in la a-oi bangin nahin jan. Nang jong, nakinunghei a naga vet kah a chun, tapsa a meikong chu ana um kit tapon. Hiche pettah a chun, room khat langa kona, thil gin tabang, mi husa gin tabang khat, nang kom langa ol ol a ahung phei gin chu nahin jan. Hiche pettah a chun, na phone message ahungin. Message ahunga na phone screen mai avah pehpeh na chun, na phone umna chu nadel phei in, na phone flash chu navah loi chel tan ahile, hiche pettah a chun, room kot khat langa, lukeu khat in mitphe louva nana vet chu nahin mutan. Hiche lukeu namu chu amaisu seithei lou khop a kichat aum jeh chun, nang jong in a kona jamdoh ding natin, kot umna lang chu nadel phei in, kot chu nalho tan ahile, kot chu nahin lho hong tan. Hichun in a kona chun najamdoh in, jan muthim noi a chun, nahung na lamsang a chun nahung le jam kit tan ahile, lamkim lai naphah a chun, na phone chu battery ahung down in, na phone thi masang a chun pung chu naven ahile, pung 3 nahi tan. Nahung jam jam in ahile, chomkhat jouvin, na phone battery ahung bei in, gammang lah a chun, kho athim toh, suhna ding helouvin, namo din den tan ahi. Hiche pettah a chun, van ahung ging in, go ahung juh popo le, muthim noi a, suhna ding pen nahet lou ding ahitah jeh chun, ol ol in nahung kimai suhsuh in ahile, mun khat nahin phah a chun, gammang lah sunga numei khat in, la a-oi husa gin nahin jan. Abang le gammang lah a, mi nui gin po nahin jan. Hiche pet laitah a chun, gal a meisel kide khat namun. Nang jong, meisel kidetna lang chu, namo jot jeng tan ahile, chomkhat set jouvin, vadung twi lon gin nahin jan. Hiche meisel namuna lang lang chu, najui jui in ahile, vadung chu naga suhdoh in ahinlah, meisel kide vang chu namu kit tapon ahi. Hichun vadung kijui le, khosung lang kilhung vah jon tin natin, vadung chu nahin jui suh tan ahile, nanung langa chun, min nahin jui bangin, song kichot poh gin nahin ja jin. Nakinunghei a navet popo ahile, mu dinga nadeilou, kichat umtah thil amel, namu ding nakihet tah jeh a chun, nanung lang jase chu puma chun kinunghei louvin, vadung chu nahin jui suh tan ahile, chomkhat jouvin kho jong ol ol in ahung vah tan. Nakichatna jong ahung ol dom dom in, hichun achaina dingin, nakinunghei in ahile, gal a kona chun, numei khat in nao apom pum a, vadung panga nangboh lah a, athim lah khat a adin a, nang nahin vet chu namun. Hiche namumu a chun, nang jong apetpet in nahung jam in, kinunghei talou le, kinga talouvin, khosung gei chun najam lut tan ahi. Lelma nalel toh ahile, in nalhun a chun, na room in nakichol in na imu tan ahile, nalel val jeh a chun, nilhum a chun na imun, nilhah lang pung 6 vel a hin nahung khang in, an ho nakineh a, nakisuhtheng a, na room a natou a, nathilto ho nagel pet laitah a chun, na room bang a kona chun, gamla a, numei khat in la a-oi tabang chu nahin ja kit in. Hiche jou jou a chun, huiha nungin ahung nungin, athip paipai tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit ute.